Welcome to Moroccan Mama Life. السلام عليكم، أنا صابرينا كتيبي من Moroccan Mama Life. واليوم عندنا إبيزود ولا كبسولة كي كنقولوا بالدارجة جديدة مع اون مامون ملهمة بالعربية inspirante بالفرنسي، ولا كيف كنقولوا بالفرنسي très inspirante. معنا مدام إشراق وصلاني. Je vous en prie madame, tout le plaisir est à moi. هاد الأم عندها un petit garçon de 3 ans. Elle est enceinte. علاش انسبيرونت؟ انا نقول لكم علاش انسبيرونت، حيت هاد لا مامون قررت تحبس المسيره المهنيه ديالها اللي عندها فيها بزاف ديال الاكسبيريونس، ولا نقدروا نقولوا دير منعرج ماشي تحبسها، لحقاش الا كريي son propre entreprise. Elle a choisi l'entrepreneuriat. وحنا كنعرفوا باش تولي انتربرونور ماشي شي حاجه سهله، حراك كي كنقولوا بالدارجه حراك. الا كنتي ام وبغيتي تولي انتربرونور سي انكور بلو ديفيسيل. ولا مقاوله باش نعطي لا ترادكسيون. هذا قرار صعيب ما كناخذوهش بين ليله ونهار، دونك خاصو تفكير وبلانيفيكاسيون، خاصو ان سوبور من لونطوراج ايتترا. الوغ ستارت اب ولا البروجي ديال مدام وصلاني هو انسبيري من وليداتنا اللي كنخافوا عليهم وكنبغيوهم، وقبل ما نشريو لهم اي حاجه كنشوفوا لامباكت نيجاتيف ولا كيف كنقولوا بالعربيه ما خاصناش تضرهم ولا دير لهم اضرار جانبيه، ولا يكون عندها اضرار جانبيه بحال باغ اكزومبل هذوك اللعاب اللي كناخذوا لهم من برا ب 15 درهم، راه سي تري توكسيك لحقاش كيكونوا مصوبين بالبلاستيك، والله يستر كيكونوا امبورتي من لاشين. دونك بزاف الحوايج بحال كوفيد يقدر يكون جا غير هكذاك وحنا ما فراسناش. دونك هاد الام قررت تصنع ولا دير سا بروبر ليني دو دودو. سي سا C'est en fait plus des doudous et des linges de chambre du bébé. Très bien. كنقولوا بالعربيه اغراض ديال الطفل، داكشي اللي غيحتاج الطفل من الزياده حتى كيكبر. دونك كاينين ميم بوغ دونك يوغا دوطخ زعما غيكونوا دي زارتيكل ميم بوغ لي زانفون اللي كبارين شويه، بالنسبه لي زيفينمون لي ديغيزمون اللي كيحتاجوهم بحال هالوين. Oui, exactement. Les fêtes ديالنا نختاروا الفيت ونديرو pourquoi pas. Donc très bien. Alors c'est pas juste pour les jouets, c'est aussi pour tout ce qui concerne les bébés. Les bébés. Très bien. C'est le bien-être du bébé et de la maman, bien entre du parent. Donc c'est ça. Des parents, très bien. C'est de la maman, c'est pour les deux. Exactement. C'est pour le bien-être du maman, du bébé et des parents. Très bien. Alors le projet سميتو Elysian Kids ولا ماشي Elysian Kids. D'accord. عندك شي تفاصيل اخرى تقدري تعطيهم لنا من غير باغ اكزومبل شي ارتيكل ديريكت اللي غنقدروا حنا نتخيلوه بحال هكذا؟ شرحي لنا ان برودوي اللي tu as déjà créé ou ça a été دار لو بوز ولا ça a été demandé par plusieurs mamans. Oui. دونك كيف كتعرفي اون فيت تقريبا يلاه بديت انا في المشروع ديالي. دونك يلاه بديتو ماشي مده طويله. كنحاول نكريي دي زارتيكل، نقاد دي زارتيكل اللي كنشوفهم انا بالنسبه لي ان طون كو مامون كنحتاجهم واحتاجيتهم يقدروا في الولاده ديالي الاولى وما كنتش ما شريتهمش، جاوني غاليين بزاف الحوايج. كنلقى مثلا خصني نكومونديهم على برا ولا من اوتر فيل، الوغ كو زعما دي شوز لي سامبل كيعاونونا اللي تقدري تصوبيهم سورتو الا كانت عندك لا مان. لا عندك لا مان اكزاكتومون تقدري تقدمي انت في الدار. Donc, par exemple, j'ai commencé par créer le tapis de jeu. C'est un tapis normal. Donc, tapis de jeu. تقدري تحطي الوليد تاعك ملي كيبدا كيديكور، ملي كيبدا كيكتشف الحركه ديالو وجديداتو اكزاكتومون، كيبدا يلعب يبدا يدور. دونك كتحطيه ليه، دونك كتفرشيه، كتديري سي ان مومون de partage. C'est un moment que tu partages avec ton enfant. Donc, par exemple, normalement, il est conseillé de mettre le bébé par terre, oui. La motricité. كيعرف اكزاكتومون كيشوف لا باز ديالو حتى هو كيحط يداتو كيتحرك. الى ان سوبور. دونك هاد لو تابي دو جو او بيان ان تابي ديفي. دونك سي بليزيور نوميناسيون كل واحد شنو على حسب ليوتيليزاسيون ديالو. تقدري تلعبي انت وياه فيه، تحطيه فيه
تديروا des activités de jeu et ça sert en fait c'est pas juste pour les bébés, c'est même pour les enfants jusqu'à l'âge de mon enfant donc il a 3 ans et demi donc il peut donc il est fait ok j'ai les jouets diaolo donc c'est Mhm. comme un tapis. Et c'est facile aussi à entretenir, ياك؟ Oui, donc c'est un truc que tu mets dans La le linge ديالك machine, la machine exactement. ديالك bien sûr avec une température selon à respecter selon le tissu qu'on utilisé. Donc on a par exemple on utilise pour le moment deux matières en fait trois. C'est le polaire ou bien caniche donc chacun il l'appelle comme il veut donc le tissu caniche Mhm, avec une face en double face, une partie qui est en chaude et mhm, l'autre partie qui est un petit peu froide. mhm, Pour la saisonnière, mhm, c'est un tapis double face saisonnier. mhm. Donc pour l'été comme pour l'hiver. Donc en coton, l'autre partie est en coton. Ok, un autre tissu, le lin. Donc le lin qui est doux. Donc ça, ok, donc l'entretien entre le lin et le coton, c'est différent. Très bien. Mhm. Parmi les choses que les mamans qui يعرفوهم donc بحال شويه. انا جو سوي نوفيلمون مامون ياك داكشي Oui, علاش بزاف د كنتعلموهم الحوايج. كنتعلموهم انت انا بابا دي فوا كتخلطي كلشي دونك انا دابا جو كتعلمي. سوي اون تران دو دابروندر معاك لحقاش باغ اكزومبل التجربه ديالي نهار بغيت نحط بنتي الارض انا من الاول وانا كنحطها اون بروميي ليو j'avais pas le matériel donc il fallait choisir و Exactement. En fait, oui tapis c'est ديالهم كيولي سي en fait un accessoire ديال لو بيبي ما غاديش تهزيه وتحطيه ديريكتومون على الارض او لا غادي تحطيه في mhm. الفوطي ولا في لو لي ديال exactement الناموسيه وتقدري تديه معاك في اي بلاصه ولا في كتبغي تمشي. الزربيه ce qui est dangereux. Exactement. Donc Mhm. كاين عندهم des allergies le tapis même يكون fabriqué par زعما des matières les سميتو كاين des bébés qui sont allergique c'est vrai. allergiques la انا poussière, le sofa, le tapis, pas mal de choses. très Donc le tapis, il le protège et en même temps c'est un jeu dialogue, c'est bien. un espace dialogue. غير كيشوفوا البيبي كيقول لنا النشاط بدينا. Oui, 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 سي oui. بارتي يعني غادي ديه معاك غادي يشوفوا صافي ايفا واخا يدخليه شي Et بلاصه tu peux le شويه ramener. فيها ستريس ولا يشم فيها شويه ديال الانرجي نيجاتيف مع لي بيبي كيحسوا اكثر منا غتحطي له الطابي ديالو ايفا لا سا À l'aise, مابارتيان دونك جو vraiment, بو c'est place اكزاكتومون dialogue, tranquille, à l'aise, jouer comme il اكزاكتومون. veut, en sécurité. Anna, j'avais pas le plaisir de vous connaître avant, donc qu'est-ce que j'ai dû faire? J'ai acheté خديت واحد التابي انتي شوك للبيبي حيت كنت Oui, كنخافاها تمشي ما كانتش كتجلس مزيان كنت كنخافها تمشي oui. طيح على راسها خديت ان تابي انتي شوك ولكن دابا بيسكو عرفتك on va changer la méthode. Le tapis dialna, il est rembourré, donc en Mhm. double, donc c'est vraiment la quantité, l'épaisseur diallo, il est vraiment يعني حتى هو انتي شوك. remarquable, Mhm. exactement. Mhm. Donc كتبان لك c'est pas un tapis اللي زعما رقيق donc vraiment l'épaisseur ديالو طالعه اللي même يقدر يطيح ملي يقدر يكالي عليه شويه فهمتي il va Mhm. le garder en sécurité. وكاع on peut le mettre sur le tapis anti choc في الدار. Oui, oui, donc il est tenu le choc. داكوغ تري بيان. دونك قبل انا ومدام وصلاني قبل ما نديروا هذا الحوار كان عندنا فرصه فين هضرنا وتناقشنا في الامور اليوميه والمعيشيه ديالنا. عرفت ان هاد الام تبارك الله عليها اسست سون بروبر اتوليي ولا ورشه العمل كنقولوا بالدارجه ولا بالعربيه تحت مقر السكن ياك. Oui, oui. الوغ هنايا علاش كنقول هاد الهضره باش تعرف هي دارتها باش تعرف توالم ما بين الحياه ديالها كأم يوميه وحياتها ككرياتريس اونتربرونوز باش ما نحبسوش حنا ما خصناش نحبسو ميم سي تو اون مامون ولا دخلتي جديد في الامومه كاينه واحد لا بارتي فين كنديروا اون بوز هكا صغيره اي ابري اون ريبرون. دونك ديما عندنا الحل ديما كيخصنا نلقاو الحل. من هنا كنبغي نقول باللي حتى حنا الامهات حتى شي حاجه ما كتقدر توقفنا كومون دي. ودايوغ اي واحد عنده حلم من غير انه يكون ام ولا ميم ان بابا ولا ان اتوديون ولا وبغى يوصل ليه يقدر يشوف ويسمع بحال هاد لي زيكزامبل بحال مدام وصلاني. وهاد الشيء ما كيزيد غير يشجع الواحد يزيد بيه القدام ويكمل في الحلم ديالو حتى يرجعوا اون رياليتي ولا حقيقه. الوغ نبغي مدام وصلاني تقول لنا على التجربه ديالها العمليه اللي قبل
ما تدخل في هاد لا في دونتربرونوز ديالها. فاش كنتي خدامه كوم ايطون ريسبونسابل ولا شارجي ار اش، Oui, exactement. تما tu as eu ton premier bébé ياك؟ Oui, oui. alors هنايا En, سي اون باردوني موا. le 21 mars 2018. تبارك الله تبارك الله. tu étais Moi chanceuse. tu étais chanceuse. هربتي من كوفيد فهمتي. Alhamdulillah, exactement. جنجليتي. Tranquillement. تري بيان. الوغ شنو اللي بغيت نقول، شنو هما الصعوبات اللي خلاوك تاخدي هذا القرار، وكيف ما كنقولوا بالعاميه حاجه مضمونه، راه ان صالير اللي كيدخل لك شاك موا ياك، حتى حد ما كيكرهها، حتى شي حد ما كيكرهها، شي حاجه مضمونه. ولكن بعض المرات كيكونوا عندنا دوافع، وحنا كأمهات كتختلف الدوافع ديالنا. دونك شنو هما الدوافع ديالك اللي خلاوك تاخدي لا ديسيزيون انك لا انا شوف غادي ندير ستوب ولا بوز كاع، ولا بوز، حيت tu peux changer d'avis تبارك الله لو بروجي فا اكسيلي وغادي يتلونسا مزيان. تقدري عاود تخليه خدام tu le gères و en même temps ترجعي الريسبونسابيلتي ار اش ياك. Oui, oui. Donc, بالنسبة لي أنا, donc, j'étais chargée RH depuis une bonne période, presque 7 ans, voire 8 ans. تبارك الله. En total. On a une expertise هنايا. Donc c'était ma spécialité d'études, etc. Donc, je suis fière de travailler dans ce domaine, donc je l'aime, je l'adore à fond. Et en fait, après la naissance de mon fils, il y avait un sentiment de maman qui était en train de se développer petit à petit. Quand tu achètes les vêtements, quand tu es en train tu achètes les jouets, quand tu regardes pas mal de choses. En fait, les méthodes d'éducation, en fait, il y a pas mal de méthodes d'éducation qui sont vraiment fantastiques. Donc, en fait, j'apprends jour en jour avec lui. Donc, j'étais tellement émue, ou bien j'ai adoré ce monde, donc ce nouveau monde, cette nouvelle aventure. Donc, je l'ai aimé, je l'apprécie beaucoup. C'était, alhamdoulilah, il était bien passé durant la grossesse, l'accouchement, etc. Donc, c'était un bon souvenir, donc une bonne période pour moi. Et je me suis dit, pourquoi pas un petit projet. Donc, je le fais en parallèle avec mon activité, avec ma profession. Mais c'était difficile, donc j'ai commencé à réfléchir, donc j'ai un carnet, donc la première chose, donc j'ai acheté un carnet, comme ça je note tout ce que je veux, tout ce que j'adore, donc j'adore faire, ou bien je peux faire, créer, donc c'était un truc que mes notes à moi, et de temps en temps l'idée il se développe. Donc j'ai commencé à faire un petit test. J'ai déjà fait un petit test bien avant, en 2019, je pense. J'ai créé bien sûr, c'est pas moi qui le fais à la main, mais bien sûr, j'ai vu avec une dame artisanale, donc qui fait marocaine, bien sûr, qui fait le crochet, en fait, le crochet, donc en laine, en crochet, etc. Comme c'est magnifique, tout petit, minuscule. En couleur fantastique. Donc j'ai commencé à faire ça. Donc on a fait le modèle cascade de l'IA, etc. J'ai fait un petit stock. Donc vraiment je l'ai toujours. Donc j'ai un petit stock. Donc j'ai même donc j'ai commencé à faire ça. Donc j'ai aimé l'idée, mais bon, c'était difficile. الخدمه كانت كثيره في ديك لا بيريود, j'avais un planning vraiment chargé, l'horaire difficile de 9h à 18h continu, donc avec une heure de pause, des allers-retours comme j'ai dit, donc pour garder mon bébé, donc il était toujours en garde chez mes parents, donc je fais l'aller-retour le matin, l'après-midi pour l'allaiter et le soir. C'était une course de vie, vraiment c'était difficile. Donc après il y avait le Covid donc en 2020, donc il y avait le Covid. J'ai continué bien sûr à travailler, donc c'est bon, j'ai lâché prise, j'ai laissé le projet en stand-by. Je me suis dit
peut-être c'est une bonne idée, mais pas le moment. Mhm. Donc, je me suis